Yohan lèga 14 tut 21 cì kèní 26 cì hø. Ngà dvkv́mkà svng vtō nø cv̄n gǿ nø ngà svng èshùng gǿ íe. Ngà svng èshùng gǿ svng nø vpèí gø shø̀ngòe. Ngàí gø àng svng shø̀ngò nø ngà vdè gø àng svng dvtv̄nshìlv́m íe, a lòe. Yudaí àng svng, Vkàngpèá, kadø í rvt nà gúng nø rvgaq svng mèdvtv̄nshìshaq nøngmaq svng wa dvtv̄nshìlv́m èwa ma, a lòe. Yesuí vtv̀ngò nø, ngà svng èshùng gø kagǿ í gø ngà kà svng cv̄n lúngòe. Vpèí àng svng shø̀ngò nø, ngàní pè nø wegǿ yv́ng di daqshì nø àng nvng v̄llv́m íe. Ngà svng mèshùng gǿ nø ngà kà svng gø mvcv́n. Nøngmaqí ètánøng we kàrì nø ngà kèní mø̀í, ngà svng dvzv́r daq ngà pèò kà íe. Yadv́ng pv̀n nø namaq nvng shvni v̄l í dvgvp ngàí dvtv̄n bǿshà. Iwe vpèí ngà bø̀ng taqkèní dvzv́rlv́m dv́nò we nøt shvlǿmshú shànshér pvlacèí namaq svng shvngbe shèngv̀n vtnøng nø ngàí namaq svng dvtv̄n bǿshà rì í dv́ngte gø dvdvmrǿn dvzv́rnønge. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.